Oy, nagadu daytoy, eh. Aray ko! Aray! Aray ko! Palpak! Oh, kaniak atoy, ah. Oy, kaniak ata, puestok atoy. Nagabaw, di ka tatay. Agawannak man toyen. Nagrigat ti kalas. Aray ko! Aray! Adi na, aray. Adi na. Yar. Mabalin siguro ti sabako niya. Madi pagbalin, umpit ti yelo na. Ah, kasdiay. Kunak man no mabalinen. Wen, madamagko dimsay, da pay kayam? Adu pay, ah. Apay, ah. Kaduanak ko magkayo, awan kami ti kayo ko. Ay, ah. Sige, kaduanka, patag kayo punduan. Ta, ta, da magkayo. Adu kayo punduan. Yeah, boy. Uy, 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 tumaray pay. Andre, sigado na ala ko na eh. Hello! Yahoo! Yeah, boy. He, away si kalaan. He, adu mo na to, inay. Bulig George. Woo, nagadaw. Aray! Oo. Swerte-swerte ta, ah. Ni, nagadu sadiayan na ayan nga loko, ah. Dadaltine! Oh, dami paltat! Paltat! Agbalbalinam! Ditoy ka lang, Len! Ugis ti sabana, adu sadiay pistona diay, ah. Nagadalim pay tayo ko. Uy! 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 Ih, nagadu, George! Oh, uy! Partakay. Utoy. 2 kilo atin, George. Sakto, dapay sagpawnan. Ay, apo. Woohoo! Ikatoy, nagkatutao, ipartakam! Woohoo! Nagpasig amo, taga to kargana, George! Sariwang sariwa. Yeah, boy. Oh. Nagkatuttoy, nakukuha jay. Oy, nagadu daytoy, eh. Aray ko! Aray! Aray ko! Palpak! Oh, kaniak atoy, ah. Oy, kaniak ata, puestok atoy. Nagabaw, di ka tatay. Agawannak man toyen. Nagrigat ti kalas. Aray ko! Aray! Adi na, aray. Adi na. Takla, aray ko! Takla dini. Takla. Kaniak ata, aray ko! Dapat naman, dapat may sa tulig. Adi ni. Kaniak ata! Kaniak ata! Kaniak ata! Aray ko! Kaniak ata! Oh, kaniak ata! Kaniak! Kaniak ata! Naku na to, eh. Isla to may sa kanyamon. Nakadukan. Uy, gadot. Oh, kaniak pay atoy, ah. Talaga. Oh. Oy, bakit ata? Imo mo pay, kubudtripon ta mo laeng. Luto ta mo la ditoy. Sige, inta nga tagluto. Ni, ni, kadua talusan ta toy na, eh. Mapalaban ta toy na, ha? Yar, amay makitkitam la kayo, kaniak atoy. We. Pinakadumot ti kayo yung dimsay, apay sakop yung pitay. Wey, impamara niya na apong ko. Yeah, boy. Tan, kayo. Dimsay, dasok dyan eh. Taman, palangalit ato yun. Sigurado atin dimsay. Ni, sila nabak sa kan Andres Ayi, ah. Wow! Sana all. Bak, nagaduma ato linisak, tulungan na mo ta. Uy, tulungan nga aglinay. Si Kuala ato ni, linay lang. Sige raw, sikang talatay duduman, kanito no taglinay. Uy, insak bala. Kanagang kalaon. Kasaggan, saan tayo kukain ta? Kan? Oh, no! Dimsay, paltakam. Inang! Una yan, mo kasi sabatan at nagsataangot dan. Apay, anak, ako ay na dito yung kita, Andres. Diyan ka mo, ah. Nagkasok mo law na ta. Amanin. Ho! Hoy! Nia kukuayo ditoy? Oh no! Bulag kayo, makikita magluluto kami. Sikayo, nia kukuayo ditoy? Apan kami agkayo. Ay, nia kukuayo ti taltalongko? Nagpiknik kami, apay, ania ti problemam? Nay, apay, nagalenyo ti lames? Diay langit, natural, ta danum. Naglukayon. Padakkel kita nga lames, innalayon. Bay-amon, Dimse, makibingayta laengen. Alabak, makibingayda kano. Boy. Nice. Isuda ngarud pagdalusan mi tan. Oh! Dalusanyo, ta damo pakinabangyo. Hey! Diyos ko, siak pigdalus, eh. Bay-amon, Dimse. Ania ngarud kayatmo, manganka lattan? Kaya iti dalusan, aldawen, mabisintaon. Amin tayo dalusanmi? Ay, matay. Palubosanyo, ta awan makantayo. Talengay nga talaga. Patayan! Nagpayag lakit, karkaro lakit, ito inya po. Pigpepeso nga kua, Dimse, padakkel met iti lames. Kunkunak la nga ayay, ta mairanudta. Ta, malagay ang panunotmi, a, Dimse. Una, apay, isuda lang ti nalaing. Adda met lang lalaingmo, ya. Kuta, ano, habang buhay ka, kamot talengay. Una, nagngina ti gatas nga impainomda kaniak, bubinga. Ampay, nia ti gatasmo, bubingka? Ay, kanginaan na gatas. Sana all. Anamot na, jay? Sigget, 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 sigget. Ngem, organic a, jay. Nice. Ukis ti sabam, sigget met la gayam ti bagbagam. Nia ngarud, isu kanginaan idi. Taki din. Talaga ti bagbagam, gatasmo mo. Bak, awan ta pay? Aldawen, day. Isu pay, a, nabanglis to atin napuyen. Inyawiddan sa ama di lamisen. Gimas matin, Dimse. Sub ta malintuyen. Yahoo! O, bak, lutomon. Nagbayag kayo. Atin tumagamin, Dimse. Nakadumo ti istoryaenna. Agaramid kayo iti tudo kayo, intay tuno yata. Andres, may katuyen, artidan. Tan, tan, say. Yahoo! Nagina si George. Alwadam, mapatto gatas, sika ti isigangko dita. Oh, mayat, George. Alda pa mo, nay. Masarakan ti asok. Sabalin to ti kuanatan, angona. Sana all. Kasing ango mo no kanan sag. Di masati sawsawan ni George. Adda umbak, naluto. Partagam. Maksit atan. Pada nyo. Masilip tao to, eh. Andre, pasigalan, Andres. Oh, aronan nyo. Sige. Di masarap. Ito, di masarap. Apo. Gimasen. Ulalalala. Ulalalala. Uy, uy, sana all. Para kini Dimse. Para kini JR. Para kini Andres. Ay, dua bagay. Oh, Dimse, ate, palta, babalinen. Sige, pamudyayon. Sige, baka mabisin ni dua na busen. Yeah, boy. Sakit ti nasakit. Bak, arte paltaten, nay, natunaw. Sana all. Oh, mayat ti pannakaluto na, ah. Laing ka talaga, Dimse. Wen, ah, siak pay. Kini Andres. Kini JR. Kini Dimse. Nako, dua man kaniakon, ah. Bak, pakulan ni Malukong jay, sakay dalaw. Yabam no kani Andres, eh, inta mantayon. Hoy, Andres! Mantayon! JR, mabalinatan? Oh, mabalinatan. Wala niya na. Partama. Bayag-bayag. Oh, si George. Bak, sawsawan. Sigang George. Nia, nagbuggo kayo ti imayon? Huh? Ita may binugguan, taro ti tay taltalon. Kararagan tayo pay, bago tayo nga mangan. Dirga. Apay kasdiay? Apay ako kahit kurot agkararag. Kastoy ti agkararag. Dear God, thank you for all the graces that gave to us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ay, hey! Pudot, ah. Puro i-tip mi ta, Arte, ayanko. Natala. Sige. Ngay kalmo, puno yun. Nayadi met, ah, siya atin met ti mangmangan. Mabigyan ka rudan. Uh-oh. Nia ti nga tao. Yar, ang bulong balagtan. Amalay, nata na yung likod mo. Kisti sabana gito nga tattao na yan. Mamuryot ka, no, gito ti kakaduam. Lalo makasawa kaniayo. Ayos. Dapat sagpaw ko no bigaten. Hoy, Andres! Durikan! Maturog nga mangmangan. Nay, wala, nay. Manakaw, manakaw kitan. Nay, nabati mo julo na. Pero mabalin latta toy na. Saon ko no bigat. Nabak? Turugakon, turturugakon. Tan. Libre, ikpit mo to kito niya, ha? Bili kaldero, dagas mo na di balay. Sayang kiti ini ko. Bala kayo, ah.